Khaub ncaws qub koj yuav tsum tau ntxhuav, tais diav paj koj yuav tsum tau ntxuav, lauj kaub dub koj yuav tsum tau txhuam, kaus hniav dub koj yuav tsum tau txhuam, tes taw dub koj yuav tsum tau mus ntxuav, koj ceb muag koj yuav tsum tau mus ntxuav, koj lub ntsej muag nws thiaj li dawb. Koj tshaib plab koj yuav tsum tau noj mov, koj nqhis dej koj yuav tsum tau haus dej. Tsis muaj nyiaj siv koj yuav tsum tau mus nrhiav nyiaj los siv. Tsis muaj mov noj koj yuav tsum tau mus nrhiav mov los noj. Tsis muaj dej haus koj yuav tsum nrhiav dej los haus. Tsis muaj zaub noj koj yuav tsum txhawm nyiaj zias mus yuav zaub los noj. Hnub no koj tsis muaj nyiaj koj yuav tsum txhawm zias lub sij hawm mus khwv nyiaj koj thiaj li muaj nyiaj tau. Hnub no koj txom nyem koj yuav tsum khaws tshwj zias koj lub sij hawm mus khwv nyiaj los koj thiaj tsis txom nyem. Peb ua neeg nyob rau tiam no tsis muaj ib tug hais tias yuav nplua nplua nuj es cia li nyob nyob no. Txhua leej txhua tus yug los nyob rau lub ntiaj teb no puav leej txom nyem ib yam. Txhua leej txhua tus yug los nyob rau lub hauv qab ntuj khwb no puav leej tsis muaj nyiaj ib yam. Tiam sis mas lawv khwv lawv thiaj li muaj nyiaj, lawv khwv lawv thiaj li nplua nuj, lawv nqis tes ua lawv thiaj tsis txom nyem, lawv nqis tes kawm lawv thiaj li yuav nplua nuj tau. Yog hnub no koj nkag siab tau cov lus kuv hais ntawm no, koj los ua lag luam ces kuv tso siab tau rau koj. Yog hnub no koj nkag siab tau kuv cov lus kuv hais ntawm no, koj rau tau kuv cov lus ntawm no mus siv, ces kuv tso siab tau koj los ua ib tug tuam theem loj tau. Nco ntsoov hais tias peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis muaj ib tug twg yuav nyob nyob nplua nuj kiag. Puav leej khwv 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 tawm hws lug thiaj li nplua nuj, puav leej khwv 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 thiaj li yuav muaj nyiaj tau. Ces nco ntsoov tias yuav tsum tau khwv. Yog koj tsis khwv ces koj yuav txom nyem mus tag ib sim.